ekta, ami laga life testimony ekta ami dikhai dibo. Etu chukra, etu na? Join nohoi na? Dikhai dise na? Witness ekta kuri ase, Isor laga samne te. Ami tu ase, ami 2016 te hi ami duibar journal hoise. Kintu ami Christian howa tu ami jonom para Christian hoi kena ahise. Isor para ami ke matia laga thakise. Ami sob para time nai, ami sob para malibo. Na, time tu bisi. Eko nai, eko nai. Eko nai na? Acha, acha. Hey, sob ke time ke rukhi ase na, Isor ke rukhibo? Ekbar hat uthai na, Isor ke rukhibo de. Ekta koi di ase de. Kila alop lamba koi dibo. Ete sahab bisi morom khan ase. Isor laga morom khan ase. Ina ami testimony koa piche, ete time pa koi dibo de, apni laga. Kiman jon fasting hoi kena ase, kiman jon hoi kena. Etu tu na, dhamali para nohoi. Ami logote na, AK-47 bunduk bi thakise, dangor sapa bi thakise, pin bag bi thakise, aru paisa bi thakise, na, sundur sundur chokra chokri bi thakise. Hey, ami eku para bi bhoi nai. Ami bishi sal lalai kuri na aha manu ase. Underground te thaki na aha manu ase. Hoile bi, Isor laga morom para ami ke bachai na rakhi dise. Ami guli para bi bachise, dushman laga para bi bachise. Aru accident tu, etu first accident hoise. Etu de, hoile bi etu para bachai bi ami najane, Isor para mati ase koa. Second round, aru bi second round te bi etu muk tu pura bhangi jaise. Accident para de, etu khan, etu pura aru etu rubber bi hobo, rubber tu janibo na, loha nishina ase. Etu khan pura tukra khali ase de, hoile bi join hoi jaise. Etu Isor para mati ase koa jani jani. Aru tin bar bi dushman laga hath te gusise. Tate bi ami ke mara bi mara nai, eku bi kura nai, dushman laga para bi bachai dise. Tin bar hoi jaise. Tin bar hoa piche te, ami tu ekdum, etia tu ki ase, kineka, eneka ulta pulta kiba ekta hoi jaise de. Sai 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 na. Hoile bi Isor laga morom para 2016 te ami ke ki koise? Apuni tu dunia para hatai dibo koise. Dunia para hatai dibo koise. Four times te dunia para hatai dibo koise. Etu piche te ami kneel down korise. Rati te kneel down korise de. Kneel down kuri kena ami kineka prarthana kuri etu bi najane. Prarthana tu chari ke ami laga choku pani pura ulai jaise. Bhoi para etu dunia para hatai dibo koise. Isor laga manu etu janise de. 2016 February 24 te hi ami duibar jonom hoise. Isor laga naam para ami etu khan operation nakure. Operation nakure, kile nakure? Ami etu bhangise hoile bi Isor najani kena thaka toh etu bikha thakise. Ketia ami Isor logote thik kuri loise, etu bikha toh harai jaise. Etu para etu operation nakure. Bishi manu ghor manu khan etu operation kuribo lage koise. Nai. Ami etu Isor laga naam tu witness kuri ase. Aji witness kura nishina na dikhai di ase. Ami operation nakuribo. Manu khan kisim kisim bhoi khilai. Hoile bi no. Isor ami logote ase. Eku nohobo. Ekdin ami moribo. Etu loi kena moribo. Eku nohoi. Ami eneka hoina testimony di kena birai ase de. Etu karne, sabi de, ami ke 2016 February 24 te, ami ke matia thakise, 26, 27, 28 thakise de. 2016 laga February mahina tu 28 te si thakise. Etu time te 26, 27, 28 tu ami judgment te thakise. Sabi, judgment te thakise. Etu judgment te thakise. Ami khan ekta picture sai. Picture ekta sai de. Ami khan sob manu khan Dimapur te thaka manu ase na. Nohoile bi kot kot thakile bi film hall te thake na. To film hall te film dikha nishina na. Eneka dikha. Ami pura ki kam kurise, juli pura nukhunda ekta bi chara nai. Ami ki kam kurise. Etu sob apuni tu etu kam kurise to koina dikhai de. Etu kam kurise koina dikhai. Ekta bi Isor laga age te polabole rasta thakai nai. Aru ami laga mukh pura yes kobole bi napare. Mon pura tu yes kobole mon ase, kintu mukh pura na ulai. Ami ke judgment, din rati judgment hoise. Hoile bi ami laga finger pura, ami laga finger pura yes hoise. Ami ke eneka, ami eneka ase. Ami laga finger pura yes koi ase. Sabi na? Kun biswas thakibo? Isor para napara. Isor laga age te kun bi polabole naparibo. Ami Isor laga naam te moi koi di ase de. Kile ami log paise? Ami laga pioneer pra, yes. Kiya to ami laga name kiya to ase, Yimchung ase. Apni etu kam kurise to bole ami laga pioneer pra, yes. Ami pra hoi kobo napare. Tar piche te ami bishi kandise de. Kandi, kandi kena Isor ami ke maaf dibi de koise. Isor ami ke maaf dise. Praise the Lord. Maaf dia pra ami 2016 te, 16 pra aji tak. Ami ke duijon manu pra koise. Prarthana kura manu duijon pra koise. Ekta manu tu Lotha ase. Ekta Nepali manu ase. Lotha manu koa tu 2016 te koise. Aru Nepali manu blind ase. Tai pra ami ke prarthana pra koise. Ami share pra koi dibo. Etu Lotha pra ami ke prarthana pra koise. Apuni ke Isor laga kam kurile apuni laga thakibo. Apuni Isor laga kam nathakile apuni laga najabo. Etu koise de. 2016 te. March mahina te ami ke etu koise. Aro 2025 January te ami ke Nepali manu pra prarthana kuri na koise. Apuni Isor laga kam kurise bole lab thakibo. Apuni Isor laga kam nakurile moribo. Etu tu ami age pra bi jani kena thakise. Hoile duijon manu pra bi witness kurise de. Etu nimite ami Isor laga naam te aji, Isor laga naam te, tai laga kotha te birai ase. Ami eku kuribole napare, Isor sob kuch kuribole pari ase. Ami sabi, ami class 8 pra khidai pra khidai dise. Bhal manu nohoi ami. Class 8 pra khidai dise. Khidai dia piche te tu ami iman sal ahi ase, maiki bi Nepali manu loise, aro bacha bi paise, sob kuch dise Isor pra. Hoile bi ami galti rasta te gira thakise. Etu karne ami sabi Isor kitia jani loise. Isor jani loa piche te ami Bible puribo koi na bisari ase. Ami ke first Nagaland te first etu hudise. Etu he hude, kiman class purise? Class 8 purise bole nai. Seat napai. Seat napai na Bible puribole bi etia tu education bi lage. Hoile bi ami bishi mon di kena, Isor logote kandi kena prarthana kurise. Gurkha Baptist Church laga pastor bina. Tai pra ami ke koise, "Hey, apuni tu Bible puribole jabo," koise. Hey, ami class 8, class 8 pura nai, khidai dise aru kinika, kile ami Nagaland te ami puribole bishi bisarise. Hoile bi pa nai, Isor laga icha thaka nai bola. Kunuba tu ase nai ki class 8 napurile bi loi ase bola. Hoile bi ami laga time te etu pa nai. Ami bishi mon dukh kurise. Ami ke koise, Bible puribole jabo Siliguri te. Wah. Etu bi Nagaland te nohoi, India phale koise. Ki time sapna para bi napa laga jaka. Na ami English jane, na Nagamese jane, na Hindi jane. Jaise, Isor laga naam para jaise. Moi prarthana kuri kena jaise de. 2 weeks ami ke eku lesson dia nai. Ami kandise, kneel down kuri kena, kandi, kandi kena ami prarthana kurise. Next Monday din te tu kineka hoise? Sabi de, ami logote eneka directly dikhai dise, bacha chukuri ekta iman chutu aise, iman ahi kena ama khan para tu bacha khan ke kiba banai kena khilai nohoi, eneka ami ke khilai dise, "Oi, ahibi, uthibi," koise, ami la naam matise, ami uthi, "Muk khulibi," koise, khulise, etu khilai dise. Tai kuntu jaga para aise, etu jaga para jaise. Etu ami logote khilai di kena jaise. Aru next morning te ami tai class te bohise. Class te boha tu tai khan English, Hindi para tai khan teach kuri ase. Ami laga left side te ekta Manipur laga ase, ekta Milori laga ase, Pujari ase, Manipur ekta ase. Anal. Tai duijon tu degree pura manu khan ase, pastor kuri na thaka khan, church leader khan ase. Tai duijon laga majot te ami bohi thakise. Kintu next morning te, Monday din te, 3 week gusa time te, tai khan English para koi ase, Hindi para koi ase, ami nijer laga bhasha para ami likhi ase, shuru hoise. Kinika bujise ami bi najane de. Isor laga sabi de, Isor laga miracle de. Ami nije kotha para likha shuru hoise. Praise the Lord. Shuru hoa piche te tu, etu duita tu ami ke sai kena hasi ase. Etu ki likhi ase etu manu? Kile ami 2 weeks tu khotom. First, second, third week te ami je likha shuru hoise. Last te etu khotom hoa piche te jai kena tai jun para khotom hoi kena ami ke hudise, nijer nijer laga room te khuli kena saise. Etu ki likhise koile? Tai khan ami laga kotha para likhise, wording tu English ase. Tai khan najane. Ami enika, enika, enika ase, etu, etu ase koise. Tai khan shock hoise. Sabi to? Are, apuni to bishi miracle kurise to koise. Hoi. Kali rati enika, enika ami ke ahi kena khilaise. Tai khan para English para koile bi ami jani ase. Hindi para koile bi ami jani ase. Iman enika to moi ekta olop na, ekta kiba, enika kiba ekta hoi ase na. Hoile bi mangsi de na, atma te na khushi ekta, himmat ekta hoise. Iman bhal para ami 2 months cross kuri kena ase de. Aji Isu laga morom para ami prarthana kuri kena birai ase. Isu laga morom para ami, Isu laga morom para Assam te kuntu kuntu jaga te hoile bi jai ase de. Etu para yate thaka manu khan, apni khan education nai na ki bhabna bi nakuribi de. Education nathakile bi Isor te education ase de. Aro hosa para koi ase, mon khuli bi toh Isor para thik kuri dibole ase de. Ami eku najane, kintu Isor sob kuch kuribole jane ase de. Etu nimite apni khan bi yate ki nimite aise ami najane. Kintu ami nishina apni khan bi bia manu thakise koile toh Isor laga nam te khara kuribi de. Isor laga nam te khara kuribi. Duibar jonom lobi de. Isor laga nam te asis lobi de. Etu koi di ase. Isor laga nam te koi di ase. Ami ekta